নমস্কাৰ কি খবৰ আপোনালোকৰ a very good evening good afternoon আৰু মোৰ নাম ইজাজ আহমেদ স্যাৰ আৰু পুনৰবাৰ মই সকলোকে এটা নতুন সেশনলৈ স্বাগতম কৰিছো এই সেশনটো আপোনালোকে জানে প্ৰত্যেক শনিবাৰে আমি আনো আপোনালোকৰ বাবে আসাম উইকলি এনালিসিস যোনটো সেশনত বা যোনটো ভিডিঅত আমি বিগত সপ্তাহটোত মানে অসমৰ কেন্দ্ৰ কৰি যোনবিলাক ইম্পৰ্টেন্ট ডেভেলপমেন্টস হৈ গৈছে আমি হেবিলাকৰ ওপৰত we talk about those things আৰু we try to understand we take the issues very comprehensively ঠিক আছে সো আজিৰ যোনটো ভিডিও ইয়া দিয়াই আছে চাওক আপোনালোকৰ সন্মুখত চাৰিটা টপিক আমি কভাৰ কৰিম প্ৰথম টপিকটো হৈছে আসামস মডেল টু এণ্ড চাইল্ড ম্যাৰেজ ওকে প্ৰফুল্ল গোবিন্দ বৰুৱা তেখেতৰ দেখাবখান হৈছে ওকে কেদিনমান আগত তেখেত ঢুকাইছে সো হেতু এটা তেখেত আমাৰ যাক আমি জাৰ্নালিজম বুলি কওঁ সো ফিল্ড অফ জাৰ্নালিজমৰ মানে অসমৰ যোনখন জাৰ্নালিজমৰ ক্ষেত্ৰ আটাইতকৈ ডাঙৰ নাম নহলেও এটা ডাঙৰ নাম বুলি আমি ক'ব পাৰো মানে আটাইতকৈ ডাঙৰ নাম বুলি ক'লেও ভুল নহব তেখেত পদ্মশ্ৰী হয় বাই দ্য ৱে সো হি ওয়াজ নট আ স্মল ফিগাৰ সো তেখেতৰ বিষয়ে আমি কথা পাতিম যে তেখেতৰ কন্ট্ৰিবিউশন কি আছিল বা এতিয়া তেখেত যেহেতু ঢুকাল সো তেখেতৰ এতিয়া মৃত্যুৰ পিছত জাৰ্নালিজমৰ ফিল্ডত মানে কেনেকুৱা ধৰণৰ এটা প্ৰভাৱ পৰিব এটসেট্ৰা Arimora Chapori okay Arimora Chapori news to it's a very important news Chapori এখন হয় ওকে Chapori খনৰ নাম Arimora আৰু এই Chapori খনলে আমি যাক মাইগ্ৰেটৰি বাৰ্ডছ বুলি কওঁ চৰাই চিৰিকটি সমূহ আহে বেলেগ দেশৰ পৰা আহে সো হেতু পাৰ্সপেক্টিভৰ পৰা বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট আৰু মাজুলীত যোনটো গৰাখহনীয়া মাজুলীত বহুত আগৰে পৰা হৈ থাকে আপোনালোকে নিশ্চয় জানে এতিয়া কিন্তু গৰাখহনীয়াৰ বা গৰাখহনীয়া সমস্যাটোৱে এতিয়া মাজুলীত এটা ভয়াবহ ৰূপ লৈছে সো তাৰ ওপৰতো এটা নিউজ ৰিসেন্টলি আহিছিল পেপাৰছ বিলাকত সো সেই টপিকটো আমি আজিৰ এই সেশনটোত কভাৰ কৰিম সো এনিৱে ফাৰ্স্ট যোনটো টপিক হেতু হৈছে আসামস মডেল টু এণ্ড চাইল্ড ম্যাৰেজ ইটস আ ভেৰি গুড নিউজ এই ষ্টৰীটো পজিটিভ ষ্টৰী হয় কনটেক্সটটো কি চাওক কনটেক্সটটো ইয়াত লিখাই আছে যে চাইল্ড ম্যাৰেজ হেজ বিন আ লং ষ্টেণ্ডিং ওকে মানে বাল্য বিবাহ হয় নে নহয় বাল্য বিবাহৰ কথা মই কৈছো চাইল্ড ম্যাৰেজ হেজ বিন আ লং ষ্টেণ্ডিং সোশিয়েল ইস্যু ইন ইণ্ডিয়া particularly prevalent in rural and economically vulnerable regions okay গাঁও অঞ্চলত বেছিকৈ আমি বাল্য বিবাহৰ উদাহৰণ দেখা পাওঁ বা ইকোনমিক্যালি ভালনাৰেবল অলপ যাৰ পইচা পাতিৰ অভাৱ okay তেনেকুৱা ফ্যামিলিজ বিলাকত আমি এই প্ৰথাটো বেছিকৈ দেখিবলৈ পাওঁ Assam historically having high incidence of child marriage has recorded an unprecedented decline in recent years this is a very good news for Assam অসমত আকৌ চাইল্ড ম্যাৰেজৰ উদাহৰণ বা অসমত আকৌ বাল্য বিবাহৰ যোনটো হাৰ হে হাৰটো দ্ৰুত গতিত কমি গৈছে অলপ দিনৰ পৰা বা কেইটামান বছৰৰ পৰা দ্ৰুত গতিত কমি গৈছে which is a very good thing so আমি এই নিউজত এই ভিডিওটো চাম যে কিয় কমিছে ওকে কাৰণসমূহনো কি making it a significant case study for social reform and governance আৰু কাৰণসমূহনো কি আৰু এইটো এটা কাৰণসমূহ আমি জানো আৰু অসম চৰকাৰৰ কেইটামান অকল অসম চৰকাৰৰে নহয় আমাৰ সমাজখন অসম চৰকাৰৰ কেইটামান পদক্ষেপৰ বাবে আমি আজি এই অৱস্থাত আহিবলৈ সক্ষম হৈছো আৰু এইটোক আমি আসাম মডেল বুলিও ক'ব পাৰো আসাম মডেল টু কন্ট্ৰোল চাইল্ড ম্যাৰেজ আৰু আমি চাম যে এই মডেলটো ইণ্ডিয়াৰ বাকিবিলাক ৰাজ্যই এপ্লাই কৰিব পাৰে নেকি ওকে বুজি পাইছানে তোমালোকে সো কি হাইলাইটস কি হৈছে বেসিক্যালি শার্প ডিক্লাইন মই কৈছোৱে দ্ৰুত গতিত কমি গৈছে শার্প ডিক্লাইন বাল্য বিবাহৰ হাৰ reduction of over 80% in child marriage can you imagine within a few years child marriage or junbilak number of child marriages has reduced by 80% nearly 89% decline among girls and over 90% among boys আৰু child marriage or যদি আমি ব্ৰেক আপ কৰো gender wise 89% decline আমি দেখা পাইছো ছোৱালীৰ ক্ষেত্ৰত আৰু 90% decline আমি দেখা পাইছো লৰাৰ ক্ষেত্ৰত Assam emerges as one of the most successful states in India in combating child marriage. This is like a godsend for us. This is a huge news. Okay, Indian society at a beleg subject as Indian society apnaloke dhuniake likhiba pare je Assam model. Birat dhunia point etai ulai gise yar pora je Assam model. Jodi apnaloke bailyo bibahor upor jikono eta proshno pae, you can use this word. Assam model can be applied by Assam model can be followed by the other Indian states. Kintu হেতু লিখিবলৈ হলে আপোনালোকে জানিব লাগিব যে অসম চৰকাৰে বা অসমে কিনো কৰিলে আমি কাক আসাম মডেল বুলি কৈছো হেতুলে আহি আছো আমি Assam emerges as one of the most successful states in India reasons for high prevalence earlier আগতে যেতিয়া বাল্য বিবাহৰ হাৰটো ইমান বেছি কিয় আছিল poverty and economic insecurity আৰু একিটাই কাৰণ হয়
ওকে মই এতিয়া খালি অসমৰ কথা কোৱা নাই যতে বাল্য বিবাহৰ হাৰটো বেছি যত হৈ আছে আজিৰ তাৰিখত মূল কাৰণ কি পভাৰ্টি ওকে দৰিদ্ৰতা আৰু ইকনমিক ইনসিকিউৰিটি লো ফিমেল লিটাৰেসি এণ্ড স্কুল ড্ৰপ আউট ৰেটস এইবিলাক সব কিন্তু লিংক হৈ আছে পভাৰ্টি যেতিয়া মানুহৰ ঘৰত খাবলৈ নাথাকে তেন্তে সাধাৰণতে ছোৱালীবিলাকক কি বুলি কয় সাধাৰণতে ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক স্কুললৈ নপঠিয়ায় বিশেষকৈ ছোৱালীবিলাকক স্কুললৈ পঠোৱা বন্ধ কৰি পেলায় সো সোনকালে বিয়া দি দিয়ে কাৰণ এটা ভাৱধাৰা এনেকুৱা এটা মানে ধৰা এনেকুৱা এটা চিন্তা থাকে পেৰেণ্টছ সকলৰ যে ছোৱালীজনীক বিয়া দিয়াৰ লগে লগে পৰিবাৰৰ এটা সদস্য কমিব সো পৰিবাৰৰ সদস্য কমাৰ লগে লগে মানে কি নাও আই উইল হেভ টু কেয়াৰ এবাউট লেছাৰ নাম্বাৰ অফ পিপল ওকে মোৰ অৱস্থা এনেই বেয়া ওকে মোৰ কমনি এনেই বেয়া সো এতিয়া যাতে মোৰ এতিয়া যেহেতু পৰিবাৰৰ সদস্য এটা কমি গৈছে সো অলপ হলেও মোৰ ভাল অৱস্থা হ'ব কাৰণ মোৰ ইনকাম ইনক্ৰিজ হোৱা নাই ইনকাম তোমাৰ মোৰ ইনকাম বাঢ়া নাই কিন্তু মোৰ এটা পৰিবাৰৰ সদস্য কম হৈ গৈছে কাৰণ মই মোৰ ছোৱালীক এতিয়া অতি কম বয়সতে বিয়া দি দিলো সো সেইকাৰণে বাল্য বিবাহৰ সৃষ্টি হয় ডিপ ৰুটেড সোশ্যাল এণ্ড কালচাৰেল নৰ্মছ কিছুমান ডিপ ৰুটেড আমাৰ সমাজত কিছুমান তেনেকুৱা নৰ্মছ আছে সমাজত কিছুমান নিয়ম আছে ওকে সাংস্কৃতিক কিছুমান নিয়ম আছে ওকে ধৰা ফৰ এক্সাম্পল কোনবাই ক'ব পাৰে আমকৰ ছোৱালীজনী সোনকালে বিয়া দি দে এতিয়া তোৰ ছোৱালী গাভৰু হৈছে সো আমি নভবা নিচিন্তাকে আমি বিয়া দি দিওঁ আৰু যদি সোনকালে বিয়া নিদিওঁ তেন্তে সেই সমাজখনে আমাক হাঁহিব এনেকুৱাও কিছুমান সমাজ আছে মানে মই গোটেই সমাজত থকা মানুহসকলৰ কথা কোৱা নাই আমাৰ অসমৰ ভিতৰতো কিছুমান তেনেকুৱা অঞ্চল আছে য'ত এইবিলাক বস্তু চলে জেন্ডাৰ ইনইকুৱেলিটি এণ্ড পাৰচেপশ্যন অফ মেৰেজ এজ এ ছ'চিয়েল চিকিউৰিটি এইবিলাক থাকিবই এতিয়া অসমৰ ষ্ট্ৰেটেজিটো কি আছিল অসমে কেনেকে এই চাইল্ড মেৰেজ প্ৰব্লেমটো কৰ্ব কৰিলে ষ্ট্ৰং লিগেল এনফৰ্চমেণ্ট চোৱা এখন আইন আছে গোটেই ইণ্ডিয়াতে আইনখন আছে প্ৰহিবিশ্যন অফ চাইল্ড মেৰেজ এক্ট মই সদায় কওঁ মোৰ ক্লাছত প্ৰহিবিশ্যন অফ চাইল্ড মেৰেজ এক্ট 2006 মই সদায় কওঁ মোৰ ক্লাছত যে ইট ইজ নট এনাফ টু হেভ এন এক্ট ইট ইজ নেভাৰ এনাফ টু হেভ এন এক্ট ইট হেজ টু বি ইমপ্লিমেণ্টেড ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন or execution holds the key. You cannot just go on making laws after laws after laws. You also have to make sure that the laws you are making are getting implemented at the ground level. Okay, Assam Sarkare yate tumar 6 mari pelale ebar. Birat dhuniya ki implement korise strict implementation. Okay, Prohibition of Child Marriage Act. Zero tolerance approach. Zero tolerance approach or meaning to hoise je moi ekebare tolerate nokoru eta zero tolerance approach. আমাৰ অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই লৈছিল ৰিগাৰ্ডিং বাল্য বিবাহ লাৰ্জ স্কেল ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন অফ কেছেছ এণ্ড আৰেষ্ট অফ অফেণ্ডাৰ্ছ ওকে বহুত অফেণ্ডাৰ্ছক এৰেষ্ট কৰা হৈছে ষ্ট্ৰিক্টলি কোৱা হৈছে যদি কোনোবাই চাইল্ড মেৰেজ কৰে আমি কিন্তু খুদাই নেৰো আৰু একচুৱেলি খুদাই নেৰিছিল বা এতিয়াও নেৰে created a strong deterrence effect redefining child marriage as a serious criminal offense মানুহৰ মনত ভয় সোমোৱাই দিছিল ওকে যিসকলে চাগে ভাবিছিল যে আমি কৰিম বা আমি কৰিবলৈ গৈ আছো বাল্য বিবাহ সেইবিলাক মানুহৰ মনত তেখেতে এটা ডেটাৰেন্ট হিচাপে ইউজ কৰিছিল কেনেকৈ ইউজ কৰিছিল যিসকলে অলৰেডি কৰি আছে তেওঁলোকক সাংঘাতিকভাৱে মানে তেওঁলোকক তোমাৰ কি বুলি কয় এৰি দিয়া নাছিল আৰু এই পানিশমেন্টক যে এটা বা এই ক্ৰাইমটো নট পানিশমেন্টক এই ক্ৰাইমটো যে এটা সিৰিয়াছ ক্ৰাইম হয় এটা সিৰিয়াছ যে ক্ৰাইম হয় চাইল্ড মেৰেজ তোমাৰ এনে তোমাৰ কি বুলি কয় খেল ধেমালি নহয় মন গলেই যে তুমি কৰি ল'ব নোৱাৰা এটা সিৰিয়াছ ক্ৰাইম হয় সেই ভাৱধাৰাটো সৃষ্টি কৰিলে হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মা বা এতিয়াৰ কারেন্ট বিজেপি গভর্নমেন্টে সোশ্যাল অ্যাওয়ারনেস এন্ড বিহেভিয়ারাল চেঞ্জ সো প্রহিবিশন অফ চাইল্ড ম্যারেজ এক্ট টু তোমার ইমপ্লিমেন্ট করা হয়েছে উইথ এ জিরো টলারেন্স অ্যাপ্রোচ তার উপরঞ্চি সোশ্যাল অ্যাওয়ারনেস কিছুমান আনিবলৈ চেষ্টা কৰা হৈছিল বিহেভিয়ারাল চেঞ্জ আনিবলৈ চেষ্টা কৰা হৈছিল গ্ৰাসৰুটস ক্যাম্পেইনস গাঁৱে ভূৱে গৈ কিছুমান ক্যাম্পেইন আৰম্ভ কৰা হৈছিল ইনভলভিং স্কুলস বিলাকক ইনভলভ কৰা হৈছিল বিদ্যালয়সমূহক কমিউনিটি হলস ভিলেজ মিটিংস সমূহক ইনভলভ কৰা হৈছে এনজিওস বিলাকক ইনভাইট কৰা হৈছে এনজিওস বিলাকৰ পাৰ্টিসিপেশন হৈছিলে টিচাৰ্স বিলাকে পাৰ্টিসিপেট কৰিছিলে ওকে মাইকি মানুহৰ গুট সমূহে পাৰ্টিসিপেট কৰিছে কমিউনিটি লিডাৰ্স সকলে আগবাঢ়ি আহি পাৰ্টিসিপেট কৰিছে আৰু সমাজত যি সকল মানে দৰিদ্ৰ মানুহ বা সমাজত পিছপৰা শ্ৰেণীৰ মানুহসকলক বুজোৱা হৈছিল যে চাওক বাল্য বিবাহৰ লগত হেলথ ৰিস্কটো জড়িত হৈ আছে স্বাস্থ্য কেন্দ্ৰিক সমস্যা হ'ব পাৰে যদি আপুনি অতি কম বয়সত যদি ছোৱালীজনীক বিয়া দি দিছে তেনেহলে সেই ছোৱালীজনীৰ ভৱিষ্যত কিন্তু অন্ধকাৰ হ'ব পাৰে ওকে কাৰণ অতি কম বয়সত বিয়া দি দিলে তোমাৰ কিছুমান বায়োলজিক্যাল প্ৰবলেমছ হ'ব পাৰে ওকে মেবি শি ইজ নট yet ready for intercourse ওকে যেতিয়া বিয়াৰ পিছতে যেতিয়া মেবি শি ইজ নট yet ready to give birth to a child কিন্তু সাধাৰণতে দেখা যায় যে বাল্য বিবাহত যেতিয়া সৰু কালতে ছোৱালীজনীক বিয়া দি দিয়া হয় বিয়া দিয়াৰ এবছৰ দুবছৰ পিছতে তেখেতৰ ল'ৰা ছোৱালীও হৈ যায় মেবি শি ইজ নট ready সো তেনেকুৱা এটা অৱস্থাত আপোনাৰ ছোৱালীৰ কিন্তু হেলথ বেয়া হৈ যাব পাৰে ওকে সো এইবিলাক কথা তেওঁলোকক বুজোৱা হৈছিল লছ অফ এডুকেশ্যন
এতিয়া লছ অফ এডুকেশ্যন দিছ ইজ এ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট থিং আপুনি যে আপোনাৰ ছোৱালীক ইমান কম বয়সত বিয়া দিছে আপুনি জানেনে ভৱিষ্যত অন্ধকাৰ কি হ'ব কাৰণ আপুনি স্কুলৰ পৰা ওলোৱাই ছোৱালীক বিয়া দি দিলে চ' তাইতো এনেও ডাঙৰ হৈ চাকৰি নাপাব এতিয়া আপুনি বিয়াই দি দিলে চ' তাই নিজৰ ভৰিৰ ওপৰত কেতিয়াও থিয় হ'ব নোৱাৰিব নিজৰ ভৰিৰ ওপৰত থিয় হোৱাটো এগৰাকী মহিলাৰ বাবে এটা বিৰাট ডাঙৰ বস্তু এটা বিৰাট ডাঙৰ বস্তু ইট গিভছ ইউ কি ইট গিভছ ইউ লিবাৰেশ্যন ইট গিভছ ইউ a terrific sense of empowerment so apuni bonchito korile apunar swalijonik he sense of empowerment pa apuni bonchito koribo jodi he apuni oti kom boyokhot ba illegal way jodi apuni biya die mane jodi apuni bailya bibahok promote kore tente hebilak bonchito koribo jar folot sakori napabo ar jar folot hoday giriekor tolotia hoy thakibo lagibo ba somajor kotha khuninu thakibo lagibo juntu eta freedom prottek goraki mohilak lage ajir tarikhot he freedom to ahibo ketia he freedom to ahibo financial dependence or pra অৰ্থনৈতিক ভাবে তুমি ইন্ডিপেন্ডেন্ট হ'ব লাগিব ওকে ফাইনান্সিয়াল ইন্ডিপেন্ডেন্সৰ পৰা আহিব কিহৰ পৰা আহিব ফাইনান্সিয়াল ইন্ডিপেন্ডেন্সৰ পৰা আহিব হেতু বুজোৱা হল তেওঁলোকক ইকোনমিক কনসিকুৱেন্সেস কি অৰ্থনৈতিক ভাবে কি বেয়া প্ৰভাৱ পৰিব পাৰে বাল্য ব্যৱহাৰ ফলত হেবিলাক বুজোৱা হল ইমোশনাল এণ্ড সাইকোলজিক্যাল ইম্প্যাক্ট সকলো ধৰণৰ বস্তু বুজোৱা হৈছিল এডুকেশ্যন এজ এ প্ৰিভেন্টিভ টুল expansion of girl centric education schemes ta bisor sarkare bhabile je ami mane eta karon hoise mane iman kom boyokhote oti kom boyokhot swali bilakok kiyo biya di ase papek make karon dher ase eta karon hoise swali bilak telokor babe buja etu karone hoy goise aru hetu karone school mane dhora ki boli koy adha schoolor pora telokok schoolor pora nam sam kotai telokok biya di dise karon teloke afford koribo pora nai তেওঁলোকে এফৰ্ড কৰিব পৰা নাই তেতিয়া চৰকাৰে কিছুমান স্কিমছ উলিয়ালে ওকে কিছুমান স্কিমছ উলিয়ালে ফাইনান্সিয়াল ইনসেন্টিভস কোৱা স্কলাৰশিপছ কোৱা লজিষ্টিক্যাল সাপোৰ্ট কোৱা বাইসাইকেল দিয়া আৰম্ভ কৰিলে যাতে ছোৱালী বিলাকক স্কুলতে থোৱা হওক তেতিয়ালৈকে অন্তত তেওঁলোক পঢ়ক তেতিয়ালৈকে তেওঁলোক বালিক হৈ নাযাওক ওকে বালিক হোৱাৰ পিছত তেওঁলোকক বিয়া দি দিওক আপোনালোকে অন্তত যাতে আমাৰ যোনটো বয়স যোনটো নিৰ্ধাৰিত কৰা হৈছে ভাৰতীয় আইন প্ৰণালীৰ মতে যোনটো বয়স নিৰ্ধাৰিত কৰা হৈছে 18 বছৰ যাতে 18 বছৰ পৰ্যন্ত এটলিষ্ট আপোনালোকে যাতে স্কুল কলেজত থব পাৰে আপোনালোকৰ ছোৱালী সমূহক তাৰ কাৰণে চৰকাৰে ধুনিয়া কিছুমান অ্যাট্ৰাক্টিভ স্কিমছ এতিয়া চৰকাৰেতো তোমাৰ কম্পালসৰি ওকে কাকোতো ধৰা ডিঙি ধৰি আনি তোমাৰ শিকাব নোৱাৰে হয়নে নহয় চৰকাৰে অলৰেডি চাইল্ড ম্যাৰেজ প্ৰহিবিশন এখন ইমপ্লিমেন্ট কৰিছে তাৰ ওপৰঞ্চি এইবিলাক বস্তু যেনেকৈ তোমাৰ নিযুত মইনা স্কিম এনকাৰেজিং গাৰ্লছ টু ষ্টে ইন স্কুল ওকে নিযুত মইনা স্কিমে কি কৰে ছোৱালী সমূহক মানে এডুকেশন টু মহিলা তোমাৰ এডুকেশন টু ছোৱালী বিলাকৰ কাৰণে বা ছোৱালী সমূহৰ কাৰণে আকৰ্ষিত কৰি তোলে ওকে যাতে তেওঁলোক স্কুললৈ যাওক এডুকেশন ইনক্ৰিজ এস্পিৰেশনস কনফিডেন্স এণ্ড ডিলেড ম্যাৰেজ আৰু এডুকেশনে তোমাক কি দিয়ে কনফিডেন্স দিয়ে আৰু এট দ্য সেম টাইম তোমাৰ বিবাহও পলম কৰাই দিয়ে ওকে কোলাবোৰেটিভ এণ্ড ইনষ্টিটিউচনেল কোঅৰ্ডিনেশ্যন ক্লোজ কোঅৰ্ডিনেশ্যন বিটুইন গভৰ্ণমেণ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টছ বিলাকে কাৰ লগত কোঅৰ্ডিনেট কৰিব ললে লোকেল বডিজ পুলিচ হেল্থ ওয়াৰ্কাৰ্ছ এনজিও সবৰ লগতে এটা ক্লোজলি কোঅৰ্ডিনেটেড কাম এইবিলাক সব আসাম মডেলত সোমাই যাব এইবিলাক একচুয়ালি অসম চৰকাৰে কৰিছিল আসাম মডেল on combating the problem of what child marriage এইবিলাক কাম হসাকে হৈছে early identification and prevention of potential child marriages strengthen community vigilance এই সকলোবিলাক কাম হৈছিল significance demonstrates how political will থাকিব লাগিব ওকে চৰকাৰৰ political will আছিল কিন্তু অকল political will থাকিলেই নহব law enforcement তুমি law অকল আইন বনালেই নহব law enforce কৰিব লাগিব plus social mobilization ওকে তুমি সমাজত একেবাৰে গ্ৰাসৰুট লেভেলত গাঁৱে ভূৱে গৈ তুমি মানুহবিলাকৰ লগত ডাইৰেক্ট কথা পাতিব লাগিব অকল টিভিত এড দি থাকিলে নহব যে চাইল্ড ম্যাৰেজ ওকে stop child marriage তুমি একচুয়ালি বুজাব লাগিব মানুহখিনিয়ে যেতিয়ালৈকে গম নাপায় about the dangers associated with child marriage কি সমস্যা জড়িত হৈ আছে বাল্য বিবাহৰ লগত তেতিয়ালৈকে তেখেতসকলে বাল্য বিবাহক সিৰিয়াছলি নলব সো সেই কামটো কৰা হল আৰু এডুকেশ্যন ওকে এডুকেশ্যনে কি কৰিব পাৰে এডুকেশ্যনে কি ধৰণৰ তোমাক লিবাৰেশন দিব পাৰে ফ্ৰীডম দিব পাৰে হেবিলাক বুজোৱা হল যাৰ ফলত rapid social change হৈ গল Assam serves as a best practice model for other states this point can be used in the mains if you ever get a question on child marriage shows that legal action alone is insufficient without societal buy-in আৰু এটা আপোনালোকে জানে চাগে vicious cycle of child marriage and poverty okay child marriage and poverty সাধাৰণতে কম বয়সত ছোৱালীক কাক বিয়া দিয়ে দৰিদ্ৰতাত ভুগি থকা পৰিয়ালসমূহে তেওঁলোকে এটো ভাবি তেওঁলোকে বিয়া দিয়ে যে মেবি আগন্তুক দিনত আমাৰ ভাল হ'ব কিন্তু কথাটো কি হয় সো
Okay, দৰিদ্ৰত ভুগি থকা পৰিয়ালসমূহে বিয়া দিলে নহয় girls who marry young lack educational and কি বুলি কয় economic opportunities কিন্তু যেহেতু তেওঁলোকক বিয়া দিবলৈ যাওঁতে তেওঁলোকৰ এডুকেশ্যনে সম্পূৰ্ণ নহলে সব ভৱিষ্যতটো তেওঁলোকৰ এনেও অন্ধকাৰ কাৰণ তেওঁলোকে ভৱিষ্যতত জব এপ্লাই কৰিব হলেও জব নাপাব so child brides are more likely to remain in poverty so child brides মানে বাল্য বিবাহৰ victim বা তোমাৰ প্ৰাপ্ত লিগেল মানে 18 বছৰৰ আগতে ওকে যদি কোনবা ছোৱালীয়ে বিয়া কৰিছে বা আপোনালোকে যদি বিয়া দি দিছে তেনেহলে হে তেনেকুৱা ছোৱালীৰ দৰিদ্ৰতাত ভোগাৰ সম্ভাৱনা বহুত বেছি ওকে because of these two factors challenges and way forward persistence of root causes like poverty and gender inequality risk of child marriages continuing covertly in remote areas etiao dher tenekwa bhitorwa অঞ্চল আছে যত তোমাৰ মনে মনে বাল্য বিবাহ হৈ আছে এটা প্ৰধান কাৰণ কি poverty এটা প্ৰধান কাৰণ poverty আৰু gender inequality ওকে ছোৱালীয়ে পঢ়া শুনা কৰি কৰিবনো কি তেনেকুৱা এটা ভাবধাৰা আছে মই কলে দিয়া অসমৰ ক্ষেত্ৰত কোৱা নাই অসমৰ ক্ষেত্ৰত তথাপিও বহুত কম ইণ্ডিয়াত আৰু বেছি এই ভাবধাৰাটো ওকে হৰিয়ানা কোৱা এইবিলাক ষ্টেটছত তোমাৰ gender inequality বহুত বেছি অসমত তথাপিও আমি ছোৱালীক বহুত বেছি চোৱা মই দিয়া সন্মান কৰা নকৰাৰ কথা কোৱা নাই সন্মান সবেই ছোৱালীক সন্মান কৰে okay girls have always been respected in the form of mothers sisters wives কিন্তু মাইকি মানুহক মহিলাসকলক কি লাগে সন্মানতকৈ বেছি লাগে ন তেওঁলোকক কি লাগে ফ্ৰীডম লাগে this freedom will come to them through education আমি আমাৰ ইচ্ছাবিলাক তেওঁলোকৰ ওপৰত জাপি দিছো আৰু আমি ভাবো যে তেওঁলোকে ভাল পায় হেবিলাক কাম কৰি কিন্তু আমি এবাৰ হলেও জানো তেওঁলোকক সুধিছো যে তেওঁলোকে কি কাম কৰি ভাল পায় আমি হেতুকে কি বুলি কও freedom to make one's choice no হে freedom to তেওঁলোকে কেতিয়া পাব through education through empowerment okay concerns over delays in judicial processes way forward ki hobo pare strengthen social protection mechanisms expand livelihood opportunities for families ensure fast track legal processes sustain awareness and education efforts ebilak way forward tia ami eta question lom which of the following factors has been most critical in Assam's rapid decline in child marriage cases okay which of the following factors has been most critical in Assam's rapid decline in child marriage cases strict enforcement of the Prohibition of Child Marriage Act 2006 okay 101% correct expansion of girl centric education and incentive schemes etu sarkare korise and community based awareness and stakeholder collaboration this has also been seen in Assam so select the correct answer 1 2 3 atai gida shuddha so what will be the right answer D 1 2 and 3 okay ti ami agbari jao okay Prafulla Govinda Baruah the conscience keeper of Assam's journalism okay tekhetor olobote mrityu hoise apnaloke janei sake tekhet Padma Shri hoy the demise of Prafulla Govinda Baruah 1932 tekhetor janmo hoisil ar 2025 okay 2025 sonot tekhetor biyog hotil editor of the Assam Tribune and chairman emeritus of the Tribune group Assam Tribune tekhet editor asil ar chairman emeritus asil okay tekhet tumar RG Baruah Radha Govinda Baruah the famous Radha Govinda Baruahar putra chairman emeritus of the Tribune group it marks the end of a defining era in journalism in Assam and the Northeast his life and work provide an important case study in ethical journalism apnaloke question expect koribo pare mains ethical journalism what is the meaning of ethical journalism journalism with ethics journalism without ethics can become a very very dangerous tool because sauk journalist hokolor eta birat dangor daitto thake tahati amar sinta dhara bilak shape koribo pare sinta dharar bilakok eta definite akar dibo pare so teoluke ethical journalism korise ne teoluke unethical journalism koribo bisarise tar upor bahut khini depend kore karon in any case amak teoluke shape koribo pare amar ideas bilak shape koribo pare teolukor jodi ethics nai jodi ethical journalism kora nai tene hole kinu bipod সমাজ খনৰ কাৰণে বিপদজনক হ'ব পাৰে ওকে সো শ্ৰী প্ৰফুল্ল গোবিন্দ বৰুৱা যোনটো লাইফ আছিল his entire life he was known for promoting ethical journalism কেতিয়াও কম্প্ৰমাইজ কৰা নাছিল এথিক্সৰ লগত মিডিয়া ৰেসপন্সিবিলিটি আৰু মিডিয়াৰ এটা বিৰাট ডাঙৰ দায়িত্ব থাকে যাক আমি because this is the field of mass communication you are dealing with the masses you are communicating with the masses okay
স্পাইডাৰমেন মুভিখনত যেনেকৈ কয় with powers come great responsibilities. So journalism বা media is a powerful weapon, কিন্তু যিমান বেছি powerful domain হওক বা weapon হওক সিমান বেছিয়ে দায়িত্বও বাঢ়ি যায় আপুনি গৈ থৈ এই powerful weapon বিলাক আপুনি যাৰ তাৰ মানে কি বুলি কয় ওপৰত আপুনি ইউজ কৰি থাকিব নোৱাৰে যাৰ তাৰ ওপৰত আপুনি ইউজ কৰি থাকিব নোৱাৰে ওকে অৰ্জুনেও মহাভাৰতত আপোনাৰ চাগে আপোনালোকে নাম শুনিছে আমি ভগৱান শিৱৰ আৰু এটা নাম আছে সিদ্ধেশ্বৰ ওকে অৰ্জুনে সো ভগৱান শিৱৰ নামটো সিদ্ধেশ্বৰ কিয় বিকজ অৰ্জুনে এটা বৰ খুজিছিল মহাদেৱৰ পৰা শিৱৰ পৰা তাৰ কাৰণে তপস্যা কৰিছিল তপস্যা কৰাৰ পিছত অৰ্জুনক মহাদেৱে বৰ দিছিল মানে এটা অস্ত্ৰ বিচাৰিছিল মহাদেৱৰ পৰা যোনটো অস্ত্ৰৰ সহায়ত অৰ্জুনে মহাভাৰতৰ ৰণখনত কাৰবাক হত্যা কৰিব পাৰে তেনেকুৱা এটা অস্ত্ৰ তাৰমানে এইটো নহয় যে অস্ত্ৰ জাস্ট বিকজ আৰু অৱশেষত গৈ মহাদেৱে অৰ্জুনক সেই অস্ত্ৰ প্ৰদান কৰিছিল কিন্তু তাৰ মানে এইটো নহয় যে অৰ্জুনৰ হাতত অস্ত্ৰ হোৱাৰ লগে লগে অৰ্জুনে জাকটাক মাৰি পেলাব বিকজ উইথ গ্ৰেট পাৱাৰ কামছ গ্ৰেট ৰেছপন্সিবিলিটি okay so media responsibility institution building okay he was also famous for institution building and regional voice within a national framework about Prafulla Govinda Baruah tekhetor janmo hoisil 26 July 1932 sonot Dibrugarh tekhetor janmo hoisil tekhetor pitrir naam asil the name of his father was Radha Govinda Baruah and he was the founder of the Assam Tribune ketia আৰম্ভ হৈছিল 1939 কোট আৰম্ভ হৈছিল ডিব্ৰুগড় আৰম্ভ হৈছিল এডুকেশ্যন ইকনমিক্সত অনাৰ্স আছিল তেখেতৰ ফ্ৰম প্ৰেসিডেন্সি কলেজ কলকাতা মাস্টাৰ্স ডিগ্ৰী এণ্ড গোল্ড মেডেল ইন ল তেখেতে আয়ত্ত কৰিছিল কৰ পৰা কলকাতা ইউনিভাৰ্চিটি জাৰ্নেলিজম এণ্ড প্ৰিন্টিং টেকনলজিত থমসন ফাউণ্ডেশ্যন UK 1964 পৰা তেখেতে কোৰ্স কৰিছিল আৰু পজিশনছ হেল্ড হি ওয়াজ দ্য মেনেজিং ডাইৰেক্টৰ আসাম ট্ৰিবিউন গ্ৰুপ আৰু এডিটৰ দি আসাম ট্ৰিবিউন from 1997 onwards tekhet editor hoy gol okay awardor kotha jodi me patibole jam ataitko highest award tekhete ki pai thoise Padma Shri for his contribution to journalism dia okay jehetu tekhete Padma Shri paisil so his contributions to journalism also have to be very very huge and very very lasting as well so what were his contributions ethical and responsible journalism firm believer that journalism is a public service not merely a commercial enterprise birat dangor kotha edu it's a public service you are doing a service to the people okay you are serving the people whatever news you are covering okay whatever information you are giving to the people you are actually serving the people aru hekarne tekhare ki ensure korisil objectivity in reporting objectivity mane ki unbiased reporting your reporting cannot be subjective jodi apuni eta poikhor proti bias hoy pe reporting korise you are keeping the audience in dark complete truth to dekhwabole hole apuni unbiased hoboi lagibo at least sauk mane hosa orthot kobole gole unbiased kunu hobo nore we all have our own biases kintu reporting korar time ot apuni juntu poikhok bhal paok na paok hetu pisot ahibo apuni duta poikhore story apuni dangi dhoribo lagibo editorial independence, commitment to justice, fairness, integrity, and secularism. The Assam Tribune became a benchmark for ethical journalism in India. Voice of the Northeast, okay, they had Northeaster voice asil, amplified regional concerns within the national discourse. Jetia 1962 Chinese aggression hoisile. 1962, okay, Indo-Sino War. Apnaloke sage naam hunise Indo-Sino War. Okay, Indo-Sino War because Assam and ki boli koy Indo-Sino War aru etiar jonkon state Arunachal Pradesh it shares borders with China so obviously there is always a concern okay China pra kiman durat nai Assam so Indo-Sino War to almost kwa hoise if China wanted okay bomb dealer leke ahiye goisil China so Tejpur hebila console we were at risk of losing areas like Tejpur and all. So Indo-China War. Okay. So Indo-Sino War homoyoto tekhete reporting korisil 1971 ako mane moi hebilak ghotonar kotha koisu junbilak ghotonat Assam involve asil ba Assam involve war bhoy to asil
okay Assam centric India Pakistan warতো অসম ইনভলভ হোৱা ভয়টো আছিল আৰু অসম ইনভলভ হৈও গৈছিল কাৰণ ইণ্ডিয়ান 1971 যোনখন ইণ্ডিয়া আৰু পাকিস্তানৰ মাজত যুদ্ধ হৈছিল এই যুদ্ধখনৰ ফলতে বাংলাদেশ নামৰ এখন নতুন দেশৰ জন্ম হৈছিল বাংলাদেশ ইজ war of liberation আমি যাক কওঁ আৰু তেতিয়া আপোনালোকে জানে যে বাংলাদেশৰ পৰা হ মানুহ হিন্দুৱে হওক মুছলমানে হওক ওকে বহুত মানুহ আহি অসমলে বহুত মানুহ আহিছিল আৰু সেই কাৰণে 1979 ৰ পৰা আসাম মুভমেন্ট ষ্টাৰ্ট হৈছিল হয়নে নহয় সো সেইখিনি টাইমতো তেখেতে ৰিপৰ্টিং কৰিছিল ইস্যুজ অফ ইনফিলট্ৰেচন হেতৱে সো ইয়াৰ লগত জড়িত হৈ আছে এই যুদ্ধখন হোৱাৰ ফলত এটা ইনফিলট্ৰেচনৰ এটা ৱেভ এটা আৰম্ভ হ'ল ওকে marginalization and neglect of north east যে সদায় marginalize কৰা হয় neglect কৰা হয় সেইবিলাক কথা তেখেতে হাইলাইট কৰিলে balanced speaking truth to power with national interest এইটোৱে তেখেতৰ মটো আৰু ফৰ্মুলা আছিল institution building under his stewardship the Assam Tribune became the highest circulated English daily in northeast India he successfully navigated economic and technological challenges facing print media he maintained credibility even during the declining fortunes of print journalism contribution beyond journalism okay journalism or bahiroto tekhetor contribution asile jeneke cultural and intellectual life he founded what sahitya prakash he founded Goriokhi okay Goriokhi ekhon monthly magazine khub dhunia magazine moi nijeo porhu tat apunaloke Goriokhi khon porhile Okhomia culture সংস্কৃতি ভাষা actually ভাষা সংস্কৃতিৰ ভিতৰতে সোমাই পৰে অসমৰ বুৰঞ্জী ধুনিয়া ধুনিয়া টপিকছৰ ওপৰত তেওঁলোকে কি বুলি কয় অসমৰ মানে কি বুলি কয় আমাৰ যোনবিলাক ডাঙৰ মানুহ ইন দা সেন্স পণ্ডিত সকলে তা ধুনিয়া ধুনিয়া গল্পই কক আৰ্টিকেলস বুলিয়ে কক হেবিলাক তেওঁলোকে লিখে ওকে নিবন্ধ বুলিয়ে কক হেবিলাক তেখেতসকলে লিখে সো গৰিয়খি পেপাৰখনো তেখেতৰ সময়তে লঞ্চ হোৱা বা তেখেতে লঞ্চ কৰিছিল গৰিয়খি played a key role in establishing R.G. Baruah College. Social and development initiatives, Jyoti Rupa, socio-cultural organization nurturing young talent, Akhom Prakolpa, platform for dialogue on economic development, promoted national engagement on the Northeast, including investment summits attended by leaders like Dr. Manmohan Singh. National engagement on the Northeast, he included, he including ki investment summits tekhetor homoyat ba tekhete try korisil investment summits bilak ami keneke launch koribo paro aru he investment summits bilak bahut dangor manu attend korisil including Dr. Manmohan Singh attend korisil okay so leadership style to tekhetor asil he was known as a father figure to employees employee friendly asil okay protected okay workers or rights samuhor babe tekhete hore matmati ahisil continued the human traditions set by R.G. Baruah মানৱতাৰ জন্তু এটা ট্ৰেডিশন তেখেতৰ পিতৃয়ে সেট কৰি গৈছিল R.G. Baruah ডাঙৰীয়াই হেতু তেখেতে ফলো কৰিছিল led by example restraint and moral authority not assertion illustrative quote for answers journalism at its best is an act of public service okay legacy of Prafulla Govinda Baruah so his life exemplifies how ethical journalism and institution building can strengthen democracy preserve regional voices and uphold public trust even in times of systematic change. Let's take a question now. With reference to Prafulla Govinda Baruah, consider the following statements. He was associated with the Assam Tribune as both managing director and editor. This is right. He received formal training in journalism in the United Kingdom. This is also right. He was awarded the Padma Bhushan for his contribution to journalism. This is wrong because Padma Bhushan diya hua nai tekhetok Padma Shri diya hoise ki diya hoise Padma Shri tar mane point number 1 and 2 are correct so point number 1 and 2 ei duta correct baki 3 number point to bhul okay আমি আগবাঢ়ি যাও এতিয়া Arimora Chapori okay এইটো আমাৰ থাৰ্ড নিউজ তো Arimora Chapori
কি হয় Arimora Chapori? It's a riverine wetland ecosystem near Tejpur in Honitpur district, Assam. Arimora Chapori has again recorded the arrival of migratory birds. So ebaru Arimora Chapori le migratory birds ahise, bahira dekhor sorai sorikoti ahise, such as the Eurasian crane during the winter season. This development highlights, okay, this development highlights its increasing ecological and conservation significance. Eni amar Assomor pra bill homo naikia hoy goi ase ba bill homo dipor bile hok moi eta news korisilu je dipor billor eta অংশ polluted hoy ase. Dipor billor eta অংশ polluted hoar folot bohutu man animal conflict আৰম্ভ হৈ গৈছে কাৰণ এটা হাতী বিলাকে নিজৰ route to holoni কৰিবলগীয়া হৈ গৈছে. So tenekwa eta khetrot ba tenekwa eta hondikhenot Arimora Chapori has once again garnered the attention karon Arimora Chapori kami কিয় প্ৰিজাৰ্ভ কৰিব লাগে আমি হাতে কামি লাগিব লাগে আমি প্ৰিজাৰ্ভ কৰিব লাগে যিকোনো ধৰণে আমি Arimora Chaporik প্ৰিজাৰ্ভ কৰিব লাগে সংৰক্ষণ কৰি ৰাখিব লাগে হেতু মানুহে আকৌ এবাৰ ক'ব ধৰিছে লোকেশন এন্ড ফিজিক্যাল ফিচাৰ্স ওকে Arimora Chaporir টাইপ টু কি হ'ব ৰিভাৰাইল আইল্যান্ড ওকে Chapori sandbar wetland ecosystem আমি তাক Chapori বুলি কওঁ কোনখন নৈৰ পৰা সৃষ্টি হোৱা Chapori Arimora Chapori ব্ৰহ্মপুত্ৰ নৈখনৰ পৰা সৃষ্টি হোৱা landscape open grasslands shallow wetlands seasonally flooded floodplain ecosystem ecological importance ki Arimora Chaporir ecological importance ki migratory bird habitat access wintering ground okay sorai sorikoti bilak ahe ale breeding ground for several bird species yate ahi sorai sorikoti bilake breed kore mane jonmo die supports migratory bird population during long distance migration okay long distance migration or ortho to ki ethai pra anthai loi jetia several miles cover kore jeta sorai sorikoti bilake botor to holoni hole ba ei thanda kalit jetia long distance migration kore tetia yat teloke rest loi okay Arimora Chapori wildlife corridor plays a crucial role in mitigating human elephant conflict কমাই থোৱাটো Arimora Chaporir এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ ভূমিকা আছে তেওঁলোকে Arimora Chapori কি কৰে এলিফেন্ট বিলাকক এটা ৰাস্তা দিয়ে যাতে এলিফেন্ট বিলাকে ক্ৰছ হৈ যাব পাৰে যদি এই ৰাস্তাটো নিদিয়া হয় এলিফেন্ট বিলাকে মানুহৰ মাজত আহিবলৈ বাধ্য হৈ গল হয় আৰু তেতিয়া ম্যান এনিমেল কনফ্লিক্ট হল হয় ওকে সো ইট provides safe passage for elephants migrating from যোনবিলাক হাতীয়ে কপৰা মাইগ্ৰেট কৰি আছে সোনাই ৰূপাই ওয়াইল্ডলাইফ সেঞ্চুৰী হেবিলাক হাতীয়ে Arimora Chapori হয় মাইগ্ৰেট কৰে বা নামেৰি ন্যাশনাল পাৰ্কৰ পৰা মাইগ্ৰেট কৰা বা প্ৰবজন কৰা হাতী বিলাকেও Arimora Chapori হয় মাইগ্ৰেট কৰি যায় it reduces crop damage and conflict during harvest season আৰু যাৰ ফলত এতিয়া সব harvest season আহি পৰিছে ওকে অহা মাহত বিহু ওকে মাঘ বিহু সো এইখিনি সময়ত যদি Arimora Chapori নথকা হয় তেনে হলে হাতী বিলাকে নিজৰ route to change কৰিলে হয় আৰু route to change কৰিবলৈ গৈ বহুতৰ খেতি ড্যামেজ হল হয় বহুতৰ খেতি পথাৰ ড্যামেজ হল হয় সো খেতি পথাৰ বিলাক বচাবলৈ আমি হাতীক অ্যাটাক কৰিলে হয় যাৰ ফলত তোমাৰ ম্যান এনিমেল কনফ্লিক্ট আমি যাক সো floodplain ecology seasonal flooding maintains okay eta flood plain or falor pra sabole gole Arimora Chapori bahut important hoy flood plain bilage apnaloke jane je flood plain homuhok kun bilag areas ame flood plain ko flood plain hol hebilag areas jun bilag areas sadharonote panir tolot na thake kebol matro barikhar time ot hebilag areas panir tolole ahi jay kintu karon jetia noi khonor pani barhe tetia hebilag areas panir tolot ahi jay noi khonor pani koma loge loge hebilag areas ba pani atori jay kintu jiman deri noi khonor pani hebilag areas ot thake হেবিলাক এৰিয়াজক নৈৰ পানী বিলাকে কি কৰি যায় পলক চলক দি যায় সেই কাৰণে নৈৰ পানী কমাৰ লগে লগে পানী যায়গে কিন্তু হেবিলাক এৰিয়াজ বিলাক কি হৈ যায় বহুত বেছি হাৰুৱা বা ফাৰ্টাইল হৈ যায় ওকে সো হেতু ফলৰ পৰা চাবলৈ গলে ইটস ভেৰি ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট নিউট্ৰিয়েন্ট ৰিচ গ্ৰাছল্যান্ডস ওয়েটল্যান্ড বায়োডাইভাৰ্সিটি threats and challenges কি illegal encroachment এবিলাক threats and challenges okay that encroachment হৈ আছে illegally poaching activities okay hunting চলি থাকে habitat degradation weak enforcement of protection measures civil society role আছে ইয়াত আমি কি কৰিব লাগে wildlife organizations like হাতী বন্ধু okay তেওঁলোকে মাত মাতিব লাগে বা তেওঁলোকে কি কৰিব পাৰে advocating stronger conservation measures highlighting poaching and encroachment issues urging forest department intervention এবিলাক আমি কৰিলেহে বাছি থাকিব conservation significance কিয় আমি যিকোনো অৱস্থাত আমি Arimora Chapori কিয় প্ৰিজাৰ্ভ কৰিব লাগে কারণ সাওক ওয়েটল্যান্ড কনজারভেশন আপনারা জানে ওয়েটল্যান্ডস বিলাক কিমান বেছি ইম্পর্টেন্ট ওয়েটল্যান্ডস বিলাকৰ ইকোলজিক্যাল সিগনিফিকেন্সও আছে আমাৰ গুটে এই পৃথিৱীখন এটা ব্যালেন্সত চলি আছে ওকে ব্যালেন্সটো অলপ খেলিমেলি হলে গুটে ব্যালেন্সটো ভাৰসাম্য ওকে ভাৰসাম্য যদি অলপ হালহলনি আহি যায়
সব বস্তু চিটিৰ বিটিৰ হৈ যাব সো এই ব্যালেন্সটো মেইনটেইন কৰাত Arimora Chapori is playing a very very important role আমি যাক ইকোসিস্টেম বুলি কৈছো ইকোসিস্টেমটো গুটেই ইকোসিস্টেমটো হ্যাম্পাৰ হৈ যাব নহলে migratory bird protection migratory birds বিলাকো বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হয় wildlife corridor preservation মই কৈছো man animal conflictor ফালৰ পৰা চাবলৈ গলে wildlife corridor হিচাপে কাম কৰি আছে Arimora Chapori aligns with Ramsar convention objectives so Ramsar is associated with ki wetland okay tar logoto harmonious bostuto national action plan for conservation of migratory birds yar logoto we can align it and India you commit kori those under CMS convention on migratory species so due to these three things at any cost Arimora Chapori must be preserved Arimora Chapori let's take a question Arimora Chapori recently seen in news is ecologically significant because of what Arimora Chapori recently seen in news is ecologically significant because it number 1 serves as a wintering ground for Eurasian crane right correct acts as a wildlife corridor reducing human elephant conflict correct is supported by the Brahmaputra floodplain ecosystem this is also correct which of the statements given below are correct 1 2 and 3 okay this is the correct option okay আমি আগবাঢ়ি যাও Majuli's erosion crisis context to ki a study conducted by the Central Water and Power Research Station okay study to kune conduct korise Central Water and Power Research Station CWPRS study to conduct korise okay Pune ase for the Brahmaputra board or karone study to conduct korise kar karone study to conduct korise for the Brahmaputra board it has assessed long term erosion deposition dynamics of Majuli mane erosion or deposition okay gora khohonia aru he gora belak loi quote deposit kora hoise ei duta bostu cover korise study to the study is significant for river morphology flood management disaster mitigation and sustainable river basin governance Key findings of the CWPRS study. Key findings of the CWPRS study. Methodology kuntu method teloge use korise use of satellite imagery from 1986 to 2023 from 2023 analysis of so a study to ki analyze korise river channel behavior bank line migration or erosion and deposition patterns etia erosion deposition trends bilak ki paise so study korar folot teluge kiba kibi pabo na so what are the key findings somu hoise severe erosion zones persistent erosion near the Subansiri Brahmaputra confluence there has been persistent erosion ekela thari gora khonia hoy ase Subansiri Brahmaputra confluence of most vulnerable stretch kuntu Major Chapori NC from Katoni Gao no Hotro to Banpurai yat atait koi besi mane erosion hoise ba most vulnerable erosion continues unabated okay Major Chapori te hok ba Katoni Gao no Hotro to Banpurai hok ekhini oncholote hok erosion continues unabated kono dhornor mane olop homoyar karone holeo gora khonia rokha nai unabated despite past interventions deposition zones bilako ami paisu okay kebal matro erosion zones bilake ami identify kora nai study to identify kora nai kintu deposition zones bilako identify korise significant sediment deposition between Ratanpur Mirigao aru Kothal Khua Pamor bhitorot Ratanpur Mirigao aru Kothal Khua Pamor bhitorot এই এৰিয়াটোৰ significantly হেজে গৰা খহনিয়া হৈছে গৰা খহনিয়ালে কি গৰা বিলাক আনি ক্যাৰি কৰি ডিপোজিট কৰিব লাগিব নাই সো ডিপোজিট কৰিছে এই এৰিয়াটোত ওকে কমলাবাৰী ৰিজিয়নত কি হৈছে কমলাবাৰী ৰিজিয়নটোৰ ষ্টেটাস কি ইনিশিয়াল ইৰোজন ফলোড বাই ডিপোজিশন 2018 2018 পৰা 2023 চনৰ কথা কৈ আছো মই ইনিশিয়ালি বহুত বেছি আমি গৰা খহনিয়া দেখা পাইছিলো তাৰ পিছত ইট হেজ বিন ফলোড বাই ডিপোজিশন sediment gain কিমান হৈছে আমাৰ 27.47 কিলোমিটাৰ during 2021 to 22 overall land change মানে ধৰা এতিয়া গুটে মাজুলীৰ কথা কৈ আছো ওকে মাজুলী আইল্যান্ডত overall said কি বুলি কয় গৰা খহনিয়া আৰু ডিপোজিশনৰ ফলত soil erosion আৰু ডিপোজিশনৰ ফলত overall changes কি আহিল মাজুলী আইল্যান্ডত so overall changes আহিলে land eroded কিমান গৰা খহনিয়া হল 75 square kilometer of land
গৰাখহনীয়াত পানীত বুৰ গল কিন্তু এট দ্য সেম টাইম ডিপোজিশন কিমান হৈছে 58 স্কয়াৰ কিলোমিটাৰ 58 স্কয়াৰ কিলোমিটাৰ সো ইন্ডিকেটস কি যদি আমি চাও মাইনাস কৰি সো নেট আমি যদি চাও ফাইনালি আমি লছত আছো আমি কিহত আছো আমি আছো লছত ওকে কেনেকে আমি লছত আছো কাৰণ land eroded to বেছি no 75 minus 58 okay net land loss হৈছে আমাৰ 75 loss হৈছে okay deposit আমাক মাটি দিছে কিন্তু only 58 দিছে so মাজৰটো কি হয় আমাৰ net loss হয় যদিও net loss হৈছে আমি ক'ব পাৰো যে deposition partly offsets erosion অলপ হলেও 58 is not a small number no অলপ সলপ হলেও গৰা খহনিয়াৰ ফলত আমি যোনখিনি মাটি হেৰুৱাব লগা হৈছে হে লস টু অলপ হলেও অফসেট বা কম্পেনসেট কৰিছে ডিপোজিশনে okay river channel migration 2018 or 2023 analysis to koi amak the minimal channel migration across most stretches exception Komalabari showing dynamic shifts okay channel bilak migrate hoy ase okay nodiye hoday khud holoni kori thake assessment of bank protection measures jun bilak সরকারে যোনবিলাক মেজার্স লৈছে ওকে সরকারে যোনবিলাক পদক্ষেপ লৈছে হে পদক্ষেপ সমূহৰ যদি আমি অ্যাসেসমেন্ট কৰো আমি দেখা পাও বা স্টাডিটো অ্যাসেসমেন্ট কৰিছে আৰু দেখা পাইছে পজিটিভ আউটকামস কি কি দেখা পাইছে ওকে ৰিলেটিভ ষ্টেবিলাইজেশন এন্ড ডিপোজিশন অবজাৰ্ভড নিয়ৰ কমলাবাৰী বেঙেনাহাটি পুৰণি সত্ৰ আৰু মানিক বিল কমলাবাৰী ওকে বেঙেনাহাটি পুৰণা সত্ৰ আৰু মানিক বিলৰ usore pazore ami ki dekha paisu relative stabilization and deposition bank protection measures in place okay এইখিনি অঞ্চলত কমলাবাৰী হক বেঙেনাহাটি পুৰণি সত্ৰই হক বা মানিক বিলে হক এইখিনি অঞ্চলত আমি যোনবিলাক আগতে মেজাৰ্স লৈছিল পদক্ষেপ সৰকাৰে লৈছে হে পদক্ষেপ সমূহ কি হৈছে হে পদক্ষেপ সমূহ সফল হৈছে okay persistent failures কিন্তু at the same time আমি ফেইল হৈছো কত continued erosion in Major Chapori NC kintu bhayabo obostha causes unstable non cohesive soil okay soil bilako beleg no matir nature matir conditions of beleg so Major Chapori junkhini soil that is non cohesive soil okay mati unstable dredging activities aggravating vulnerability hekhini area ago noi khonok dredge kora hoy so it again increases the vulnerability complex river hydrodynamics okay financial and administrative response ami ajiloke kiman toka paisa kharos korisu over 400 crores spent in last 2 decades okay Majulir jonto flood problem ba soil erosion problem to ami 400 koti toka sarkare spend korise around 27 square kilometer of land reclaimed aru ami reclaim koribole hoikhom hoisu 27 square kilometer of land but sustainability remains questionable okay kedin thakibo a plan to safol hoy kedin thakibo that remains or that is a big question ongoing and planned measures phase 5 protection project by Brahmaputra board okay it were notun ba ongoing choli ase kiman toka budget kiman 56.34 crore aru coverage kiman 20 vulnerable stretches ami etia mane ami lagi aso je ami bosabo laibo 20 vulnerable stretch ami bosabo laibo okay so measures is a moi je tumalok ba apnalok je koi asu je homoy sarkare বা কনসার্ন অথরিটিজ এ বেলেগ আমি মেজার্স লো সো মেজার্স বিলাক নো কি ওকে পিএসসি পকুপাইন্স আমি এবিলাকক পকুপাইন্স বুলি কও যেহেতু মোৰ নিজৰ ঘৰ ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ পাৰত ওকে ডিব্ৰুগড় সময় জানো আমাৰ ঘৰৰ ওচৰটো এবিলাক পকুপাইন্স আমি দেখা পাও ওকে spur repairs joint action plan with Assam government fresh geotechnical and hydrological studies initiated by CWPRS কি challenges কিছুমানো আছে নথকা নহয় complex river dynamics of the Brahmaputra মানে ওকে মানুহে কয় নহয় নেচাৰক তুমি কেতিয়াও দমন কৰিব নোৱাৰা সো নয়ক তুমি কেনেকে দমন কৰবা কোৱাচোন a lot of মানে ধৰা বহুতখিনি ডিপেন্ড কৰে কাৰণ ব্ৰহ্মপুত্ৰ itself এখন তোমাৰ ইন্ডিয়া সৃষ্টি হোৱা নহয় এখন বেলেগ দেখত বেলেগ মানে সৃষ্টিয়ে কৈছো উৎপত্তি হোৱা নহয় ভাৰতত উৎপত্তি হোৱা নাই নহয় বেলেগ দেশ এখনৰ পৰা আহিছে সো চাইনাৰ লগতো আমি কি ধৰণৰ সম্বন্ধ মেইনটেইন কৰো হেবিলাকৰ ওপৰতো প্ৰভাৱ মানে হেবিলাকৰ ওপৰতো ডিপেন্ড কৰিব বা নিৰ্ভৰ কৰিব okay China is supposed to share hydrological data with us jate India agore pra prepared hoy thake okay karon India China ase uporot India ase tolot moi koi ase Brahmaputra noy khonor khetrot China pra India le boy tenekwa eta khetrot nodi kendrik jetia ami sao
when we talk about transnational rivers, তেতিয়া আমি যোনখন নৈৰ পৰা এখন নৈ বৈ কি বুলি কয় নৈ ওলাইছে, যোনখন দেশৰ পৰা এখন নৈ বৈ সেই দেশখনক আমি আপাৰ ৰিপেৰিয়ান বুলি কওঁ, আৰু যোনখন নৈলে বৈ সেই কাণ্ট্ৰিখনক আমি লোৱাৰ ৰিপেৰিয়ান বুলি কওঁ. সো তেনেকুৱা এটা ক্ষেত্ৰত ইণ্ডিয়া হ'ব as far as ব্ৰহ্মপুত্ৰ নৈ is concerned. ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ কথা ক'বলৈ গ'লে ইণ্ডিয়া হ'ব লোৱাৰ ৰিপেৰিয়ান ষ্টেট আৰু চাইনা হ'ব আপাৰ ৰিপেৰিয়ান ষ্টেট. সো আপাৰ ৰিপেৰিয়ান ষ্টেটৰ ওপৰত এখন লোৱাৰ ৰিপেৰিয়ান ষ্টেট সদায় নিৰ্ভৰশীল. ইউ কেনট হেল্প ইট. সো a lot will depend on চাইনাই আমাৰ লগত সময়মতে হাইড্ৰলজিক্যাল ডেটা, ওকে, চাইনাই আমাৰ লগত নিয়মমতে শ্বেয়াৰ কৰিব লাগে, কিন্তু মাজতে চাইনাই শ্বেয়াৰ কৰা বন্ধ কৰি দিছিল. সো চাইনাই সময়ে সময়ে হাইড্ৰলজিক্যাল ডেটা আমাৰ লগত শ্বেয়াৰ কৰি থাকিব লাগিব যাতে আমি প্ৰস্তুত হৈ থাকো. কাৰণ নৈখনৰ ডাইনামিক্স, ওকে, পটককে তোমাৰ নৈ পানী বাঢ়ি যায়, ওকে, পটককে নৈ পানী বাঢ়ি যায়, আজিকালি ঘপককে বাঢ়ি যায়, তোমাৰ বাঢ়িব নলগীয়া বা বাঢ়িব নলগা সময়টো কেতিয়াবা তোমাৰ কি বুলি কয় আজিকালি বাঢ়িব লৈছে. highly unstable floodplain soils, limitations of conventional engineering solutions. আজিলৈকে আমি যোনবিলাক conventional engineering solutions apply কৰি আহিছো সেইবিলাক solutions long lasting হ'ব নোৱাৰে, long lasting নহয়. fragmented institutional response. way forward কি হ'ব পাৰে বা কি হ'ব লাগে, shift from piecemeal engineering to integrated river basin management. okay, এইবিলাক piecemeal engineering নহয়. what is the meaning of piecemeal engineering? যে আজি কৰবাত বোলে তোমাৰ মাজুলীৰ এটা আইলেণ্ডত ঘপকে গৰাখহনীয়া দেখা দিছে, আমি কিবা এটা তালি টোপোলা মাৰি বন্ধ কৰিলো, আমুক ঠাইত বোলে বেলেগ এডোখৰ ঠাইত হৈছে তাতো আমি তালি টোপোলা মাৰি আমি বন্ধ কৰিলো, সেইবিলাকক আমি piecemeal engineering বুলি ক'ব পাৰো. আমাক লাগে এটা প্ৰপাৰ প্ল্যান, ইন্টিগ্ৰেটেড ৰিভাৰ বেচিন মেনেজমেন্ট, আমি যাক IRBM বুলি কওঁ. ইয়াৰ ওপৰত আমি কথা পতা আৰম্ভ কৰিব লাগে আৰু সিৰিয়াসলি ল'ব লাগে. এডপশন অফ গ্লোবালি টেষ্টেড বেষ্ট প্ৰেক্টিসেস, আমি বেলেগ বেলেগ দেশসমূহৰ পৰা আমি শিকিব লাগে. নদী সদায় এসময়ত আমি নাইল ৰিভাৰখনকো সোৰ অফ ইজিপ্ট বুলি কৈছিলো, কিন্তু আজিৰ তাৰিখত ইজিপ্টৰ সোৰ হৈ থকা নাই. okay, they have learned to domesticate the river, they have learned to tame the river. so আমিও শিকিব লাগিব. আমি এনেকুৱা নহয় যে বিশ্বত বেষ্ট প্ৰেক্টিসেস নাই, বহুত দেশৰ পৰা আমি শিকিবলগীয়া আছে যে তেওঁলোকে নিজৰ নিজৰ নৈবিলাকক কেনেকৈ টেম কৰিলে, ওকে, কেনেকৈ কন্ট্ৰোল কৰি ৰাখিছে তেওঁলোকে. ওকে, সো আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় সম্পৰ্কৰো ফেক্টৰ আছে. মই ক'লোৱে ইণ্ডিয়াই চাইনাৰ লগত ভাল সম্পৰ্ক মেইনটেইন কৰিবই লাগিব. ওকে, কেইবাটাও কাৰণত ইণ্ডিয়া আৰু চাইনাৰ মাজত ভাল সম্পৰ্ক থকাটো উচিত, এইটো এটা কাৰণ, যাৰ ফলত কাৰণ আমি চাইনাৰ ওপৰত নিৰ্ভৰশীল হৈ আছো as far as ব্ৰহ্মপুত্ৰ is concerned. আৰু ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ নাম ল'লে আমি অসমৰ নাম ল'বই লাগিব. okay, Assam is dependent on the river Brahmaputra. nature based solutions, example floodplain restoration, strong coordination between Brahmaputra board আৰু ৰাজ্য চৰকাৰৰ মাজত এটা strong coordination থাকিব লাগিব. balancing ecological sustainability, cultural preservation আৰু disaster risk reduction, আমি balancing কৰিব লাগিব এই তিনটা বস্তুৰ মাজত. ecological sustainability, cultural preservation. cultural preservation শব্দটো ইয়াত মই কিয় ইউজ কৰিছো, কাৰণ মাজুলী is the seat of Vaishnavite culture. আপোনালোকে জানে মাজুলীত কেইবাখনো ইম্পৰ্টেন্ট সত্ৰ আছে. ওকে, ইম্পৰ্টেন্ট সত্ৰ, আউনীআটী সত্ৰই হওক, গড়মূৰ সত্ৰই হওক, কমলাবাৰী সত্ৰই হওক, উত্তৰ কমলাবাৰী সত্ৰই হওক, ঢেৰ সত্ৰ আছে, দক্ষিণপাট সত্ৰই হওক, হয়নে নহয়? সো মাজুলীত ঢেৰ সত্ৰ আছে. সো কালচাৰেল প্ৰিজাৰ্ভেশ্যন, অসমীয়া কালচাৰ প্ৰিজাৰ্ভ কৰা, সংৰক্ষণ কৰাৰ ক্ষেত্ৰত, ওকে, বা সংৰক্ষণ কৰাৰ কাৰণে আমি মাজুলীক সংৰক্ষণ কৰি ৰাখিবই লাগিব, হয়নে নহয়? So let's take a question. With reference to Majuli Island, consider the following statements. The most severe erosion has been observed near the confluence of the Subansiri and Brahmaputra river. The most severe erosion has been observed near the confluence of the Subansiri and Brahmaputra river. Sausun ami ebar ki koise? Okay, most erosion yat pabo apnaloge swa. Severe erosion, persistent erosion near the Subansiri Brahmaputra confluence. So this statement is correct. Hoine nohoy? The most severe erosion has been observed near the confluence of the যোনখিনি ঠাইত, ওকে, হুৱনহিৰি নৈখন গৈ ব্ৰহ্মপুত্ৰত লগ লাগিছে সেইখিনি ঠাইত আটাইতকৈ বেছি ইৰোজন হৈছে, ঠিক আছে, গৰাখহনীয়া হৈছে. কমলাবাৰী region has consistently experienced erosion without any deposition in recent years. okay, this is wrong, কাৰণ কমলাবাৰী regionত depositionো হৈছে. okay, যদি আপোনালোকে চাই, আমি যদি পিছুৱাই যাওঁ তেনেহলে আমি দেখা পাম যে okay, কমলাবাৰী regionত
ইনিশিয়ালি ইৰোশন হৈছে ফলোড বাই ডিপজিশন কিন্তু স্টেটমেন্টত কি দিছিলে যে কেৱল মাত্ৰ গৰা খহনীয়া হৈছে মানে সয়েল ইৰোশন হৈছে ডিপজিশন হোৱা নাই so this is wrong the CWPRS study used multi-decadal satellite imagery to assess river channel behavior এই যোনটো ষ্টাডিৰ কথা মই আপোনালোকক কলো ওকে এই ষ্টাডিটোৱে আমাক এই আটাইখিনি ইনফৰমেশন দিছে হয় নে নহয় so ষ্টাডিটো কি ধৰণৰ আছে multi-decadal yes multi-decadal শব্দটোৱে কি বুজায় যে covering many decades আৰু হয় এটা দীঘলীয়া সময় কভাৰ কৰি multi-decadal ষ্টাডিটোৱে যোনটো ৰেঞ্জ multi-decadal আৰু স্যাটেলাইট ইমেজেৰি আৰু কি এসেস কৰিছিলে ৰিভাৰ চ্যানেল বিহেভিয়াৰ এসেস কৰা হৈছে so this statement is correct so আমি কি গম পালো statement number 1 আৰু 3 these two statements are correct so 1 and 3 optionত আছে নে আছে 1 and 3 just 1 second 1 and 3 optionত আছে so this is the right option okay so আজিলে ইমানে যদি আপোনালোকৰ কিবা ডাউট আছে আপোনালোকে খুদিব আৰু এই ক্লাছটোৰ পৰা যদি ভাল পাইছে আপোনালোকে বন্ধু বান্ধৱীৰ লগত শেয়াৰ কৰিব ওকে যদি ভাল পাইছে কমেন্ট সেকশনত আপোনালোকে মোক কমেন্ট কৰি জনাব যে ক্লাছটো কৰি কেনেকুৱা লাগিল আৰু CSAP IAS একাডেমি সদায় সাপোৰ্ট কৰি থাকিব আমাৰ ভিডিওছ বিলাক চাব ভাল লাগিলে শেয়াৰ কৰিব ওকে নমস্কাৰ থ্যাংক ইউ সো মাচ আৰু জয় অসম